pre. Hindi pa tumama par. Ay, tinamaan pala. Baka, dito pala yung ano pre. Sino to si Rora? Si Rora. Rora J. Sa'yo ba to pre Allen? Ano pre? 2701. 2701. Viewers natin dyan mga pre. Welcome back sa ating stream. Ano yung stream natin pre? Naputol-putol. It is because of due to ano pre? Nakabasag tayo ng tourist mga pre. Sayang kung napatay ko yan pre. Pre. Shut down the pre. Ipar! Oh pre. Ah! Nakadouble kill siya. Killing spree. Kalaka. Tumali mag-comment na kayo. Tara. Tara par. Loko. Par! Attack the enemy! 刘禅 Attack the enemy! 刘禅 Grabe, magpupush lang yan boy. Kalmahan niyo lang. Pre. May namatay sa kalaban. Grabe. Ay, sige. Shut down the pre. Sayang pre, wala kong ult pre. Wait lang. Double kill siya. Ay, par, ipon na tayo par. Mag-ipon na tayo ng ano par. Energy. To control life in a new era. Sige, patay to. Grabe. Grabing heal. Puta, ragis na heal yan. Din kaya di na makasali pre. Kulang kami ng isa. Ano na lang kami. Gano'n na lang kami nag-recruit. Slim tayo boy. It's the enemy Bago team's tumoy, ah. turn to ban heroes. Ay, shout out to 6 viewers natin dyan mga par. Welcome sa ating stream. Baka naman, isang stream para kumalat din yung kakita natin sa buong Honor of Kings. Let's go. Huwag na kayong mahiya mga pre. No sacrifice is too Oh, great. yung galing When nito it pre. comes to Sarap kunin nito pre. Shut down the pre. Sige, Ang ganda naman. sige. Double kill. Tara na, push na. May namatay sa kalaban. Pre. Tara. pick your hero. Very different. Hindi tayo pre. Gagi. Pre, ambak ang nabuang. Skill lang binibubay pa. Putan ko pre, roaming pala ako pre. Restore stream health and mana. Ito na lang. May namatay sa kalaban. Nakagits pre. Basta. Magagamitin natin dito pre. Dapat ako yung memple oh. Pre, pa-MM pre. It's the enemy Ayaw mo? team's turn to ban Uy, heroes. pumapalag pre. Nakuha pala natin yung mga buff niyan. Oy, shoutout sa 4 viewers natin dyan. Oy, shoutout sa 4 viewers natin dyan mga par. Magandang hapon sa inyo. Baka naman, pa-like and share. Baka naman, kalat na yung ating stream para kumalat yung kakita natin sa buong Honor of Kings. Let's go! Basta ng tower shield. Tara. Tara pre. Okay lang ka. Ito pa yung ano pre si. Grabe yung lumalaki pre. Pre. Yan na. Tara na. Ala pre sayon, di ka daw cute natin dyan mga pre.
Welcome sa ating stream. Overloaded Terran. Ganon. Moving out. Nice mga team. Nice team. Nice. Uy, anong nangyayari dito sa world na to? Sama-sama na, pre. Gagawin lang par. Ba't pa tayo pumalag dun pre? Gagiks boy. Ang ugok natin dun par. Na lang, normal game. Para tumaas yung credit score mo pre. Para makasali ka sa aning sa laro natin pre. Naka-retreat, madami sila dyan par. Yun lang. Sakit na nung luban number 7. All but moss-covered graves in the Kitams? Kitams? Alam ko papasok ka par. Alam ko papasok ka par. May namatay sa kalaban. Uy, gana. Ito na. Ito na. Papakitaan ko si Tito Wawa ng pre. Malupit ang galawan dito mga pre. Overlord na, overlord. charge! Habang andyan pa. Grabe naman yung nila boy. Dito boy. Ayaw talaga nila tayong purihin boy. Laka, sino yung sumusulong par? You cannot ask heaven to simply grant you certain. Dito par! Walang! Ganon. Moving out. Walang gagiks. Naubos tayo dun pre. Suma tayo ng tubig. Sila siya. Gagiks par. Awit, sorry par. Di kita na iluwas par. Welcome Ito na. to Honor of Kings. Ito na, pre. Dito pala tayo, par. Let's get it out. Boy, par! Bawi na lang, pre. Inuuna talaga nila yung sa baba. Par! Unbelievable! Gagiks pre! Kaya nating harasin si par, si Alain. Mulan. Sige pre, bayron tayo pre. Tara. Incompatible, not compatible pre. Gagiks! Sayang pre! Ganang hapon mga pre. Ay, sayang, maraming sa... Baka yung sa baba pre. Tandaan niyo lang, pre. Sama-sama na, pre. Copy that. Par. Ayos dito! Gagiks kayo matitigas kayo Matitilok kayo boy Matitilok kayo boy Gigi. Grabe pre. Tara pre. Boy, dun ka na boy. Panabala dito boy. Formulas contain eternal truth. Grabe ba? Oh! Ay! Boy! Ginawa ka na lang. Ay! Sorry pre! Gagis boy. Tara par. Sugod na, mga pre. Sayang pre. I was also young Ay once, natakbar. following the bidding of others to conquer in their name. Mga pre, welcome sa ating stream. welcome.
Maraming salamat sa pagano pre, pagsali sa... Laka! Yun lang. Yun lang par. Wala, hindi itong suit game ha. Itong suit game ha. Ah, wala. Sama-sama naman, pre! One Oh, gabi ko kadula, gabi Gabi akong dula, gabi Trabaho mo gud buntag. Ano pre, hindi tayo nakapag-live no ilang araw kasi inaayos yung internet connection namin pre. Ngayon lang nakabalik pre. Basta pre. No? Attack the marker. Killing spree. Shut down. Beacons are always lit. The war never stops. Sus, ang wukong na paluma-luma. Retreat! Gagiks. Shoutout sa natin dyan par, 3 viewers. Let's go, pa-like and share and pa-follow na din ang ating page. Let's go. Welcome sa ating stream. Maraming salamat sa pagtambay sa ating stream par. O tara par. Gagiks par. Di pinalagan mo, ilap ka. Ay. Turn to pick heroes. Uy, go! Kala ko mabubuhay pa ako nun. Hindi ko na napindot yung flash. Last na to guys. Last game. Para sa gabing to. Tas bukas na naman. It doesn't matter. I will crush you all the same. Nakabasag tayo ng turit, mga pre! Laka! Retreat. Humans will no longer. Nice! Andiyan lang! Andiyan! Di pa napatay ang kigwa par. Ay, shoutout sa mga viewers natin dyan mga par. I-like ug share ninyo akong stream. Tara! Look, andito si pre. Snoopy. Invite natin to par. Invite natin to. Nawala na yung pre. Dito na. Grabe, hirap ito pre. Pa-item lang muna tayo pre. Books are easily lost. Ubos na nung pre oh. Can last Lan. Gagi pre, yun lang. Patayin mo na yan pre. Nice. Yung turi talaga pre oh. Na-stun. Gagi, push tayo pre. Push. Ilas na Ah, grabe talaga makamag-dip tong bugok. Ah, tabla! Hala! Patay na pala yung doon, pre. Lakla. Tulang. Dili na sila mukuan. Dili na sila mo-contest. Pre. Some heroes never wash away. Comeback is real. Lakka yung nice ka. Nice sa pagbawi, pre. Galing. Di ko talaga mapupush yung pre. Yung pre. Sayang. Awit pre. Sorry pre. I know it's all Purple. about his Surprise attack. Let's go mga guys. Ay, Kubar! legendary. Pwede na ito ng banon. Pwede na ito ng story. Enemy has been slain. Adi ah.
Nagago, pre. Dalawin niyo lang, pre. Nasira tuwing datin. Oh, di tinuloy, pre. Di tinuloy. Di tinuloy. Wag na, wag na. Kaso, pre, wala akong hero na yun, pre. Oy, par. Di kaya natin yung par. Gay. Yun lang, sakit, pre. Triple kill na. Really, pre. Tara. Triple kill. Nice, tara, boy. Amazing! Sangguan tayo, pra. Magsangguan. Siyangguan. Let's go. Grabe naman yung mga skin ng mga kasama ko, par. Limited. Na, shut down the pre. Sayang, pre. Wala akong ult, pre. Wait lang. Triple kill siya. Gay. Hinila mo tayo, boy. Ay, panga. Nakabasag tayo ng turret, mga pre. May namatay sa kalaban. Is matter in calligraphy. Hit, pre. Posture. Ultimate is ready. Oh! Pumapalag, pre. Pumapalag sa cute, pre. Naka. Sometimes I envy the carefree life of the fool. Spectacular! Nice, pre. As the radius of Naka, knowledge magpupush yung increases, buwang dito, boy. so does darkness. Aray. Papasok yan, pre. Your turret has Gagi, buti na lang dito mama, par. Buti na lang at dito mama, pre. 5v5 na Sarap magpalaro, pre. Oy, welcome sa'yo, Boss Lux. Balik sa mid lane, balik sa lane. Yung itong ID natin, pre, is 8752. Same lang din, 8752. Pasok mga pre, tara. Wala na naman sila, par. Nakandito na naman yan sila sa akin, par. Mga bulod pa naman yung mga kalaban, par. Oh! Kita mo may doon. May kayo-kayo. Kita mo may kayo-kayo doon. Pumalak pa, pre. Ang Protect bubot. the backline. Let's go na, pre. Let's go, pre. Oh, sorry. Natipihan ko, pre. Gay. Sayang, boy. To reach your, Walahan lang tayo, boy. Ay, kane. Kay. Iwan ako order ni mo ana. Kay kane. O, kanara, buds. Kanira? Abe, tanong sa uban. Viewers natin dyan, mga pre. Maraming salamat sa You're the jungler. tambay sa ating stream. Yan. Ako jungler. Pick a hero to ban. Ako jungler pa. Mali ko. Tara. Tayo, pre. Dito tayo, pre. Pamana muna tayo, pre. Pamana, men. Shoutout sa ating, dyan, mga viewers dyan. May nag-follow pala sa atin, pre. Si Maestro, pre. Di ko nakita to, pre, ah. Welcome. Maestro, kung sino ka man, maraming salamat sa pag-follow, pre. Nice. Very good, Overlord, pre, oh. are easily lost. Overlord. Assemble! Civilization. Life is like Tag, a igit na to, pre. spider web, and I slip through its steps every day. Ganda siya gawing room kasi damage na. Madami pang crowd control. And Regards falling ka kay first. Kuan. We're falling
Kay behind. Boss Sayon. Gagigistan. Laka, GG par. GG pre, gagigs. Anong kapalog pre? Gagigs ka? Bawal yan dito pre, bawal yung ginagawa mo pre. Hinaharas mo na ako masyado pre. Putok. Flap pre, mga pre! Man, unstoppable na yun. You see how my power Nakatubol kill siya! Na, shutdown ka pre! Sama-sama na mga pre! Kita ko yung ano par, kalaban par. Nasiyatuin natin! Pasok par oh. Sugo na mga pre! Tanyan niyo lang pre! Naka. Grabe. Tapos Jabito. Jabanito. Nakachamba lagi. Gagigs pre. Let's go pre. Panalo pa Sayang effort nila pre. Oh, shout out sa viewers natin dyan mga pre. Putik na bubulo. Tara pre Jamil, tara pre, sabay pre. Gagigs pre. Sinusugod na Tigers natin! Oh. Eh, yun lang oh, nagda-dragon oh. Killing spree! Hindi pala ka na yun, boy! Ngayon pa sumasanib yung kasama namin par na si ano par. Ah, dito muna ako par. Sacrifice my life to your wife. Ay! Gagiks. Ikaw pre. Nanabi kayo utuan dyan mga par. Welcome sa ating stream mga par. Ikalat yun ang ating stream pag rumalat din yung ano, kita natin sa buong Honor of Kings. Let's go! Ba't calculating pa rin yung dalawa? Tayo makakapag-find batch ito. Kaya mo cut pre. Gagis tong ano, Dayuchan no. Mamaya ka lang sa akin pre. Mag-build lang ako ng ano par. Bay has plenty of free lodging. Nice ka pre. Nice. Galing mo dun pre. Oh, shoutout sa 4 viewers natin mga pre. Maraming salamat sa ano, sa pagtabay sa ating stream. Gagi par. Pre. Patras ka na lang sana pre. Healthy breakfast kickstarts your day. Nice ka. Nakiis pa natin boy. Galing talaga natin nun pre. Nakascore na tayo pre. Di na. Let's go. Stars have long since perished. Don't engage and farm first. Oh, shoutout sa 4 viewers din dyan mga pre. Welcome sa ating My skills are stream. ready. Nawala pre. Gagigs men. Wait lang ah. Wait lang mga pre ah. Nawala yung ano natin pre. Umaya ka sa akin pre. Retreat. Sama-sama na mga pre! Gagigs sa Little Helper. Gagi si Lampar. Kung ano-ano inaatupag par. Abandoy kayo. Hapit pa naman disgrasya to eh. Hapit bitaw. Katong nahurot tao. Ya ay. Delikado kayo to. Sakit na Flap pre, mga pre! Apat. Kinaman ng pulpul par. Pre! Tara. Pasok. Kill. Sugod na mga pre! Ay, sayang. Nako.
wala man lang tayong tinamaan doon, par. Sige, kaya yan, par. Laka. Pahit mo na ako, par. Grabe, par. Babakbakan na naman dito, par. Bakbakan na naman, par. Bakbakan na naman, par. Gagi, pre. Shoot muna tayo sa wall, pre. I don't need my dad's approval to be the best at making that crap guns. Gagi si pre. Gigi. Ay, yun lang, tabla tayo, par. Another power shared. Galing kong manabla, pre. Bawi na lang, pre. Yun lang yung ano, pre. Technique sa pag-ano, pre. Baka yung overlord, par. Oh. Out. Yun lang. I Nasa saw bus. someone in that brush. Sus. Di pa sa atin to. Di pa sa atin, pre. Gagi. Na, nakatakbo. Nangyari sa atin, ano, par. Balik dito. Kalmahan niyo lang, pre. Oy! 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 Ala, Ay, nako, kaya kano. Huwag na, pre.